Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala nabiyyi ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil mu'mika wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa miqdarihi al-azim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Para jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah dalam kesempatan ini bisa hadir di majlis Barokatul Karamah. Semoga diampuni dosa-dosanya dan dikuatkan iman Islamnya, dan dikuatkan tauhidnya, dan diberkahkan ilmunya, dan istiqomah perintah Allah dan Rasulnya, dijauhkan dari balainya, dan dilancarkan ekonominya, disehatkan tubuhnya, diberkahkan keluarganya, disolehkan para putranya, bila mana maut sudah kembali kepada Allah, yaitu mati khatimah. Amin ya rabbal. Nah, insyaallah dina ieu mengalami semua biasa melaksanakan menelusuri ruhaniah orang selalu supaya bisa kembali kepada Allah. Maka dengan ada pengajian babakan hakikat, tiada lain semoga Allah memberikan pemahaman kepada kita, memberikan cahaya ma'rifat dalam hati kita, supaya kita bisa kembali di sisi Allah. Amin ya rabbal. Insyaallah ini ayat-ayat masih dalam perjalanan. Di dalam surat Az-Zumar telah menceritakan kita secepatnya harus kembali kepada Allah sebelum kita ada pertolongan dari Allah lewat kematian. Mesti meneruskan alam mukasabah atau ngaji masih menggeluti alam mukasabah, alam terbukanya ruhaniah kita kepada Allah yang secara syariat yu'minuna bil ghaibi, percaya kepada yang gaib. Baru secara syariat, yaitu alamnya adalah alam mukasabah. Kalau yu'minuna bil ghaibi, orang yang alamnya alam mukasabah itu alam yang dibukakan ruhaniahnya itu, karena ruhaniah selalu melihat makhluk yang dikatakan secara dohir itu adalah gaib. Ruhaniah itu akan melihat
melihat apa ruhaniah, melihat alam barjah, melihat jin, setan, iblis atau malaikat, warak wirinya, bolak baliknya malaikat itu kelihatan. Berarti iman kalau babakan syariat masih dalam keadaan iman yu'minuna bil ghaibi kana saliyati Allah, percayana masih makhluk, masih percayana karena makhluk, percaya ke malaikat, percaya karena bangsa jin. Tingkat ngaji rohaniahna masih menyekutukan Allah di dalam batin, belum bisa pulang. Itu pastilah bila mana dia meninggal pasti kebingungan. Apakah sudah bisa kembali di sisi Allah? Belum, baru syariat. Yu'minuna bil ghaibi di dalam surat Fatihah. Kalau orang yang secara hakikat dan ma'rifat akan mengenal di situ siapa yang sebenarnya gaib, siapa sebenarnya yang wujud, kita harus diketahui. Di dalam surat Az-Zumar, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa la tunsurun. Kembalilah kau, kata Allah, ila rabbikum, kepada Tuhanmu, wa aslimu, serahkanlah, islamkanlah apapun lah kepada Allah, min qabli, sebelum ayyatiyakumul adab, sebelum kedatangan adabmu. Adab Allah dipastikan yaitu adalah kematian. Summa la tunsurun, maka manusia bila mana belum bisa kembali di sisi Allah, ruhaniah masih dalam keadaan buta, la tunsurun, man kana fi hadil a'ma bahwa fil akhirati, di dunia matanya sudah buta, mata ruhanianya, di akhirat oke pasti buta, cacapan, pastinya disitulah di alam barzah. Kita kembali, berarti yang berbicara, yang harus memikirkan tiada lain adalah ruhaniah, ruhura, percaya kepada Allah. Bila mana manusia sudah keinginan untuk kembali kepada Allah, jangan dibesok-besokkan, jangan sekarang. Kalau di besok atau lusa, karena kita masih muda, karena kita masih berpikir masih itu, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Datanglah ayat neraka itulah secara syariat orang sholat di akhir ayat. Kalau secara hakikat itu adalah bila mana kita yang selama ini kita kerjakan, bila mana selama ini kita ahwalkan dengan ruhaniah, belum untuk memasrahkan kepada Allah, belum ketemu dengan Allah, belum ketemu dengan Rasul Allah, belum ketemu dengan para malaikat, disitulah manusia wahaka, celakalah neraka wali itu. Bukan kaleng-kaleng yang berbicara. Pastilah alih hijab,
yang akan menentang. Kenapa ahli hijab? Nah ini ahli hijab. Ahli hijab itu adalah yang selalu dihalang-halangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lewat apa terhalangnya hijabnya itu? Masya Allah. Kembali, ruhaniyah jangan terlalu lama di penjara. Kalau ruhaniyah selalu lama di penjara, Masya Allah Rabbul Karim, ruh harus kembali ke sisi Allah. Karena malam tadi saya dibawa ke alam kubur, sampai melihat orang yang dikubur sekian tahun, bermacam-macam tulang, Masya Allah Rabbul Karim. Tulang tangan, tulang kaki, tulang cungcurungan, dengan kayut ayu, tulang bungkul. Nu aya naon tinggal tulang-tulang dituduhkan ku Gusti Allah. Nih hambaku manusia sebenarnya dari bumi akan kembali ke bumi. Seperti apakah ini prosesnya manusia? Masya Allah Rabbul Karim. Saya sampaikan menjerit, sampaikan nangis di situ. Dibawa ke alam sana. Ini mah daging sekarang dipakai mewah, daging dihayu dibubaran begitu digiur ditatoan, Masya Allah datang ke itu mah jadi tai kanal, jadi tai bilatung, jadi tai bilatung. Kita bicara tadi nama lege gagah. Allah melihat benar-benar itu tingkatan-tingkatan manusia. Masya Allah Rabbuna. Tulang kawas, tulang cucut, tulang temu, tulang cucut ya, tulang cucut tuh asin cucut dengan para ratong gitu. Tengkorak, mangkok, ya mangkok otak, lila keneh besi, di rumah kakak mah ayeuna 40 poe 100 poe geus jadi kieu besi mah masih kene ratusan tahun masih kene utuh. Tulang, Masya Allah, itu di alam kasar. Mata kembali ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu jasad mah kembali innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Seharusnya jasad kembali ke tanah. Yakin jasad itu akan kembali ke tanah. Tidak ragu lagi, ruh itu seharusnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ternyata ruhaniyahna belum bisa pulang, masih kalaya itu ketemu dengan orang itu. Masya Allah. Wah, ayeuna bisa nongkrong di majlis, bisa ngariung, bisa ngarokok, bisa ledek. Besok lusa akan jadi tai hilatu. Ayeuna bisa ngawangkong hareupeun para jamaah. Besok lusa tai hilatu. Tulang jelas pernah bahulah tahun bahul. Di tahun 2010 ketemu dengan tulang. Malam tadi ketemu lagi dengan tulang-tulang manusia rupa-rupa. Masya Allah. Tulang manusia aya bekas ngabakar, dibakar.
Prosesnya Allah dari tanah akan mengembalikan lagi ke tanah, dari tanah dikembalikan, diciptakan jadi manusia, dikembalikan lagi ke bumi, diproses untuk supaya menjadi tanahnya lagi. Masya Allah, ada yang dibakar manusia untuk kembali ke tanah sampai ke tulangnya, semacam ayat orang naon ketinggalina mempunyai arang atau saombong sekalinya marah. Berarti secara hakikat yang disiksa itu di jero kubur teh apa? Secara hakikat yang disiksa di jero kubur adalah rohaniah yang belum bisa pulang, masih kena buta, bingung mana Allah itu, mana malaikat itu, mana bangsa jin, masih kena tuangan teh. Akibat jelma jadi hakikatna dajjal, mata batinnya masih tertutup, tak mau untuk ngaji, datang ke babakan hakikat. Ternyata hijab yang tepat, karena dulu Sayyidina Ali dibunuh pun bukan orang yang tak mau ngaji. Ternyata Sayyidina Ali dibunuh orang yang sudah tahfidz Al-Quran, yang sudah hafal dan hadisnya, ternyata tak mau untuk ngaji babakan hakikat. Itulah yang membunuh karena dia yang dihijab. Disitulah sesat-sesatkah. Makanya alhamdulillah ayat medsos ini saya berani berbicara. Yudhirahu al-nadhiri kulli walau karihal musyrikun. Sanajan harapan kafir, sanajan harapan musyrik, pasti saya berbicara. Nah sekarang mungkin berbicara ini, mungkin ada yang nonton orang yang Kristen, mungkin orang nonton yang Yahudi, mungkin karena macam Melayu baik. Ini nah akan sampaikan sanajan dengan hadapan orang kafir. Ternyata kalau Allah telah berkehendak, semua manusia akan tahu. Bukakanlah mata batin kita, hidupkan hati kita bila mana ngaji babakan hakikat. Kalau ditutup pasti nurutan. Kaji ngaji nurutan. Baru mana-mana. Rek ngarti teu ngarti sapodo teuing, eukeur-eukeurna. Rek paham teu paham sapodo teuing, eukeur-eukeurna dan nu mere pahamna Gusti Allah. Ngan lamun we ngaji dibere nurutan itu jelema nya-nya kana waktu nyanyaan. Saya karena urang iman datang ka dieu perang ngalawan heula Israel. Datang ka dieu Israel dipolorkeun. Karena lamun tuluy sok neangan tempat nu tersembunyi tertutup supaya ulah katingali. Ya, itu terserah rek arti teu ngarti, tapi waktuna Allah nyampaikan ini harus kita hadapi. Persiapan untuk betal. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Cepat kembali. Lamun rek nunggu umur sabaraha taun mana yang umur kan ku Allah dirahasiakeun. Lamun ku Allah ditentukan umur pamane salah dikasih tahu, pasti manusia lain loba ibadah lain. Lamun nyaho umur sekian tahun jelema lobana maksiat. Komo lamun nyana Rahman Rahim, dalam waktu seketika diterima taubatna manusia. Dalam waktu 1 menit diterima taubatna. Akhirul kalam la ilaha illallah, ditungtunganku akhir kalam la ilaha illallah, dakhala jannah jelema pas maksiat golongan. Maksiat. Itulah kasih sayang Allah. Min qabli ayatiakum, sebelum kedatangan kematian. Bila mana rek datang mati, datang aja. Kunaon maneh teu daek balik-balik, kunaon maneh teu daekeun ngaji-ngaji, kunaon maneh teu daek ngalaksanakeun kembali ke Allah.
datang aja kaget dirinya ada eta deui. Siap di tempat min warhim barjahu illa yaumi was. Kaget. Siksaan. Karena aku akan kembali seperti bagaimana itu, wahai para jamaah, cerita di alam kasar. Bila mana manusia belum bisa kembali, disuruh dan diajak untuk kembali kepada Allah, maka disitulah alam kegelapan. Bagaimana alam kegelapan? Inilah dari sekarang oleh kita goi percaya karena goi percaya tah eta di alam kegoiban eta jalmi teh. Kadinya jalmi teh. Lamun dukun pastina geus dijelaskeun. Nah, ditunggu-tunggu kiamat. Masya Allah. Kapan kiamat? Kapan kiamat? Kapan? Menunggu kehancurannya dunia. Ternyata manusia ini kehancurannya dunia sudah hancur tuh badanmu. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah hancur kamu, gak bisa balik lagi itu. Jasadmu sudah menjadi makanan belatung. Jasadmu sudah menjadi makanan ular kuburan. Jasadmu sudah menjadi makanan kalajengking tergantung di alam dunia. Lalu manusia di dunia, maka hawa nafsu hewaniyah yang berbentuk adalah apapun yang berbentuknya seperti itu di dalam kubur akan dimakan oleh seperti itu. Lamun jelema di dunia kumpul teu bisa balik ke Allah, orai kararoneng di jero kuburan, itulah adalah tubuh itu akan makan tubuh. Jangan kalian coba bisa hayang dicaritakeun ieu, cobaan teu Allah 40 poe kira berarti 2 tahun 4 tahun. Coba misalnya itu dimakan, Masya Allah. Tulang jurungan, tulang punggung, tinggal tulang. Ayat nu hidup, ayat nu bodas, ayat nu bodas susu, anu keheng. Allahu Akbar. Di dunia mah baragagah beregege, di jagoan ini jagoan Aisyah, kesana kemarinya datang kalinya ibu sedangkan ruhannya belum bisa balik. Nah ini di alam kasar. Di dalam surat Al-Alaq, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra di sini kalau secara syariat harus disuruh membaca. Harus disuruh membaca bismi. Bismillah. Baca Al-Qur'an. Memang kalau secara syariat harus seperti itu, manusia harus banyak membaca Al-Qur'an. Tapi jangan cuma mulutnya doang baca Al-Qur'an, bukan cuma syariatnya doang. Tingkatkan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dunia dengan isinya, baca alam, baca tubuh kita. Bila mana manusia yang sudah membaca alam akan terbaca oleh dirinya sendiri, akan terasa di situ man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Bila mana sudah mengetahui karena dirinya akan mengenal Allah. Karena ini cuma yang dibaca cuma kurus syariatnya doang. Pada hakikatnya tidak macam-macam. Rek di mana bisa ketemu.
Quran. Urang mah jelema masih keneh nitah dibaca teh a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Cuma ukur bisa kitu naungkul eusina oge kudu dibaca hei. Lamun dibaca eusina itu unggul, lamun dibaca Al-Qur'an unggul ke akan bangga-bangga dina diri urang karena di dalam hatinya akan menjadi togut. Saya mah karena sudah tahfidz, karena saya mah sudah merasa bisa baca Al-Qur'an, karena saya sudah fasih, ternyata ditingkatkan ke depan lemah ilmu iman belum bisa kebaca. Kalau secara syariat baca lebih baik. Al-Quran memang dibaca secara dohiriyah dan batiniah. Bacalah Al-Quranul Karim, bacalah Al-Quranul Qadim. Al-Quranul Karim ini adalah Al-Quranul Qadim yang aslinya Al-Quran. Dari manakah? Yang ada di dalam batin kita. Tapi manusia tak mau untuk membuka mata batinnya karena bahkan terhalang oleh hijab. Zayyina linnas hubus sama. Usaha terlalu banyak keinginan. Sholat gak mau. Pasti. Karena saya pasti. Doa alhamdulillah tingkatkan. Nah, dina palebah yang ikro bismi rabbikal ladzi khalaq, coba baca. Lamun secara syariat ikro baca bismi ku bismillahirrahmanirrahim. Syariat. Secara tarekat ikro kewakilan makhluk. Kudu aya tilu arti. Jadi ikro bismi rabbikal ladzi Allah itu baca secara syariat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Baca secara tarekat perjalanan. Baca kewajiban kewakilan, merasa kewakilan yang baca ini adalah makhluk. Berarti ismulai di jalan. Lamun ikra bismi rabbikal, bacalah Al-Qur'anul Qadim. Siapa yang baca pastilah ilmu ma'rifat yang akan berbicara di situ. Namun dibaca-baca buta. Salat ribu-ribu. Ngadua asok dikabul henteu. Karena salatna wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Di dalam surat At-Taha telah menjelaskan upah ayat. Ayat 15 tentang masalah jelma bila mana harus ketemu dengan Allah. Harus ketemu dengan Allah, kari-kari ketemu dengan Allah. Sedangkan Allah itu maha suci, Allah itu maha bersih. Ternyata orang rek nemui Allah Subhanahu wa taala masih dalam keadaan kotor, gak boleh masuk surga, kau itu masih kotor. Ternyata di dunia ini kalau ngaji babakan hakikat akan terbuka. Berpikir secara syariat mah adalah kewecenan di surga kudu bersih. Di dunia ayeuna teh terbuka. Karena lamun secara syariat bila mana orang yang ingin ketemu dengan Allah, secara syariat kita harus melakukan wudu dulu. Itu seperti itu. Harus bebersih dulu. Harus lewat junub, harus adus dulu. Harus kotoran-kotoran yang di dalam tubuh kita ini harus bersih. Itulah secara syariat. Bila mana kita masuk ke masjid, bukalah sendalmu. Harus dibuka. Kalau secara syariat seperti itu. Kalau secara hakikat bagaimana? Kalau secara syariat adalah itulah buka terumpahmu, buka kepalamu, buka tutup kepalamu,
Kalau masih ada jas di situ, gak boleh. Kalau masih ada sorban di situ, tak bisa ketemu sama Allah. Pamangkana yarju liqa rabbi fal ya'mal amalan sholih. Inilah yang dikatakan amal sholih itu. Bila mana ingin ketemu sedekah sholat itu, wahai bapak-bapak, sholat itu adalah tempat suci, tempat pertemuan yang suci. Ternyata orang masih bobolodo, gak bakalan, mungkin bisa ketemu jeung Allah. Lamun orang senal masih kini dipakai, ketika orang sholat datang ke masjid, teu mungkin diusir ku urang masjid. Lamun urang teu boga wudu, teu mungkin teu diusir. Lamun urang bawa najis, teu mungkin teu diusir di masjid. Ayeuna lamun urang keur salat sedangkan harus menghadap Allah dengan sucinya kepada Allah, dengan bersihnya tempat Allah adalah rohaniah. Ketika masih ada di dalam hati, itu adalah atribut kita. Tiada lain, wahai hambaku, engkau bawa apa? Engkau bukan menemui aku, tapi engkau menemui jabatanmu. Itu Tuhanmu, jabatanmu, bukan aku, kata Allah. Lamun urang sorban tuna, sorban itu nama kiai, nama ajengan, di situ tidak ada. Yang ada hanya Allah. Bukan. Kopea buka, jas buka. Nih saya harus jadi imam karena saya mapasih baca Al-Quran. Buka eta jas. Eta teh jas. Innani anna la ilaha illa ana fa'budni aqimi sholat lidzikri. Aku adalah Tuhanmu. Aku merintah kepada engkau itu sholat supaya mengingat aku. Ternyata engkau bukan mengingat aku. Yang ada di dalam hatimu itu adalah jabat. Yang ada di dalam hati adalah tiisir dagang. Yang ada di dalam hati itu adalah partai. Yang ada di dalam hati itu adalah sema. Yang ada dalam itu adalah amplop. Yang ada dalam itu adalah majikan. Yang ada dalam itu ada anak. Yang ada itu adalah nama. Terus gak bakalan bisa ketemu. Enggak. So, rasakan. Karena ibadah urang tiada lain selama ini kehidupannya. Allah telah menyuruh di dalam Al-Quran, ternyata hati yang selalu dibelenggu oleh setan diikat dengan tali-tali yang tambangnya yang panjang. Wa tasimu bihablillahi jami'an. Mana tali-tali panjang, wahai para jamaah? Ketika orang melaksanakan sholat, ketika orang melaksanakan di rumah, ketika orang melaksanakan zikir, ternyata mengikat ruhannya dengan pemikiran tahun sekian, itulah terlalu panjang ikatanmu, terlalu banyak tambangmu, pendekkanlah tambangmu. Makanya kalau manusia punya hisaban tambang, jangankan 1 meter, dihisab sampai berapa kali, berapa tahun. Kalau boga harta tambang sampai mata kerekan sararpu anu
geus usia di atas 40 secepatnya urang balik ke Allah. Ruhaniah urang, lamun ruhaniah urang masih keneh dalam terus-terus masih keneh dikerumun dengan kekotoran, salat terus-terus ayeuna urang ngalaksanakeun salat terus-terus ayeuna dibelenggu ku nafsu, maka urang can bisa salat di sisi Allah. Karena cuma ukur bisa jadi patung nongkrong datang ke masjid nangtung nongkrong ukur hati nama ayah di pagawean Pak Sulaiman, hati nama ayah dina susukan, hati ayah di pamajikan. Itu seharusnya eta teh eruh teh ka Allah. Layak Allah Ta'ala illa bitaib. Allah tidak akan nerima karena sholatnya jelema kecuali kudu suci. Ai urang dikotor diterima jatah banyak. Ngajawab ayeuna keneh. Tak loba jelema can bisa bari Allah Akbar. Tahadus dirima ku Allah ayeuna para jamaah didatangkeun ke dieu sanajan ti imah ngalehkeun heula Israel datang ka di Israel aku urang geus narima kalah acungkeun Banera Palestina. Itulah pusatnya kita. Karena contohnya seperti bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala secara syariat pusat air itu adalah di bawah-bawah apa? Pusatnya air itu adalah di bawah negara Palestina. Pusatnya air di bawah Palestina mengalir langsung ke Allah, mengalir ke laut. Geus ke laut ke Allah ditarik lewat matahari dengan sinar menguap ke sana. Kalau sudah menguap terus dengan udara di sana di sini terus dibombardir ku angin sampai ke kaitu kabeh mondar mandir na angin nu tadina air laut asin datang ke atas bagaimana jatuhlah, ada yang kembali ke laut lagi, ada juga yang kembali di tempat yang lain. Ternyata kalau jatuh misalkan Allah narik dari pusatnya adalah dari Palestina langsung narik ke laut, laut narik ke atas, jatuh di sini yang tadinya dari air asin ternyata air di rawa belut jadi air tawar. Maka kudu berusaha berpikir ke orang Palestina itu lamun Palestina eueuh air Masjidil Aqsa. Itulah pusat-pusat. Manusia pun akhirnya sekarang begini. Manusia bila mana ditarik oleh Allah, ada yang kembali di sisi Allah, ada yang kembali di luar di sisi Allah. Contoh, bila mana telah diangkat ke sisi Allah, diturunkan hayang jadi cai laut deui asin, diturunkeun ayeuna di rawa belut ngalir heula, dipake ngecewokan heula, nu tadina ti laut dipake ngobehan anjing, pake ngobehan kucing, terus rupa-rupa mengalir proses narek air rek jadi ka laut menikah di kotoran di kotoran anu langsung di luhur ditarik tina matahari diturunkeun di kadar uyahna berapa mili lah, terserah itu terserah yang ahli fisika. Karena saya keluarnya SD kita tamat sekolah download turunkan ada kembali langsung asalnya dari air laut dikembalikan lagi ke laut akan dikembalikan tapi diproses. Nah inilah manusia yang diproses oleh Allah. Bila mana ditarik diturunkan Allah, ternyata manusia ini ada yang diproses, disiksa, dibakar. Apakah bisa kembali ke Allah atau enggak?
Itu usianya Muhammad ke Palestina teh di bawah urang ke air. Nah, lamun geus membaca secara syariat harus tahu secara hakikat. Bingung. Harus tahu berarti segala di Palestina. Lamun secara syariat itu adalah makul hayat jalma dimanapun jalma ti masih ka magrib ngabutuhkeun kana air semuanya. Arek tukang nyantet, arek tukang neluh oge pasti ngabutuhkeun kana cai. Arek Yahudi, arek Kristen, arek Israel oge ngabutuhkeun kana cai. Benar. Berarti itulah ma'ul hayat, cai kehidupan. Tanpa air manusia akan kehausan. Secara syariat seperti itu. Allah itu kasih sayang Rahman. Kalau secara syariat seperti itu. Secara hakikat di Palestina tempatnya adalah gudangnya air. Air itu adalah ma'ul hayat, ilmu. Palestina itu ilmu bagaimana? Kalau secara hakikat berarti di dalam tubuh kita ada hati. Hati itu adalah Ka'bah. Di dalam hati ada Aqsa. Di dalam Aqsa harus terbang ke langit. Karena Kangjeng Rasul berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa berangkatlah ke langit. Sekarang manusia datanglah ke Ka'bah. Manusia datang ke hati. Kalau sudah ke hati, ada hati di dalam hati. Al-insanu sirri wasiru wa ana sirru. Manusia adalah rahasiaku, aku rahasianya, kata Allah. Disitulah di dalam itu ada Masjidil Aqsa, tempat naiknya Kangjeng Rasul. Maka di dalam hati bila mana manusia ingin mendatangi itu Masjidil Aqsa secara syariat, hakikatnya adalah ruhaniyah, kita harus terbang ke Allah. Disitulah akan dikeluarkan apapun, ilmu apapun, rahasia apapun akan dikeluarkan oleh Allah, akan dikeluarkan lewat mulut manusia yang dikehendaki oleh Allah. Itu. Namun orang masih kene salatna buka kedai, buka kedai. Buka kedai. Insyaallah bila mana para jamaah yang dikehendaki Allah ayeuna ngaji hate kababung malam Jumaah hareup bisa ngaji atau bisa ngaji bisa datang ke itu mah terserah. Wallah. Rek ngaji silakan, mau ngaji silakan, rek ngerti jangan ngerti, tidak ada paksa. Kalau secara terserah, kalau secara manusiawi mahaya ngaji berarti masih bersangka karena makhluk. Itu kembali karena diri sendiri, karena Allah bekerja. Saya tak bisa apa-apa sebagai makhluk. Termaksa kudu cengar ke terserah. Rek sare moal sare bodoh teuing. Eta eukeun engke ku Allah. Berarti manusia geus ngaji babakan ieu masih keneh resep keneh kana salat. Surau karena buah tidak seperti surau terserah karena
dipaksa teu kudu ngarti teu nu mere paham nabi Allah manusia mah teu bisa ngan lamun jelema anu dikehendaki Allah mun ngalirikeun ngaji itu dihayati sunah bahwa urang ngadengkeun ngaji dihayati teu tanya diri ngadengkeun ngaji lamun daek pikirkan terus kasupkeun kana otak itu dikehendaki tapi lamun jelema ngadengkeun ngaji tapi teu dikehendaki Allah itu akan diberatkeun panonna karena pikiranna jeung hate paeh nah eta nu kudu dikubur mah nu kitu kudu dikubur karena sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun kudu dikubur tah dikuburna kumaha ruhna ku sabab maut hatena maut dikubur ku awakna golepak tuh sadar itu tak eta teh dikubur ku dirina sendiri ruhaniana cik teu sadar oh atuh aing mata eta gampang diganggu dihantui gampang mata disebutna ilmu teluhna asupna gampang diheureuyanana ku teluhna gampang dipeletna nu kitu mah da kusabab ruhna geus sare geus maot dikubur urang teh keur dikubur coba rasakeun kurang ieu bahasa sebelum menang Allah berkehendak supaya dipanggil Allah kita kubur surga cek syariat mah teu sopan cenah ngaji mah geus ulun kitu gae emang teu sopan sebelum deui teu sopan cenah ngaji kitu mah keur ngaji ngomong ngaji Al-Qur'an tapi ngarokok bodoh deui gae aya ulun mah hidup syariat pastina tanpa Allah enggak bakalan bisa jadi teu sopan berarti teu cenah Allah tanyakan kana diri mana Allah bingung sia bingung dina Allah nanti bingung geus pamit insyaallah pernah bahasa aduh sok biasa dulu tanah itu geus bingung gitu ke bahasa geus bingung nyaho para jamaah teh kali dulu teh ini tapi enggak nih lu kurang ketika manusia tidur maka tidur itu lamun jelema terus-terus ngalobakeun sare ciri-cirina eta jelema mati ruhaniyahna ku ayana mati ku Allah dikubur secara hakiki adalah jasadna kuburannya adalah jasadnya. Makanya manusia lalu selalu pengen enak tidur, urang penting itu bisa sare tak kunaon mah teu bisa sare, sakit gampang nah. Bisa sare. Hayang sare mah hate paehan. Hate paehan. Hatena kurungan ku hawa nafsu bisa nyaho hayang geunah sare mah hayang nyaho we hayang geunah sare mah tibeurang nyeun kegiatan terus hayu hendangan duit cacakal
Di mana we dia nganggo teh kitu review. Pan kata penting lelah, molor. Iya udah pasti capek. Cacakan ayo eta akibat hate nanti berang terus dikerjakan ka itu ka dieu doronganna teh hate terus hayang anu hayang beunghar hayang anu hayang sisep mana deh. Berarti lamun paeh eta hate ruhaniyahna mati dengan mendorong dengan hawa nafsu teu mikirkeun ka Allah teu mikirkeun itu ka dieu dikubur bila mana dak geus lelah. Hapunten bosan abdi teh wong kamar teh benernya teh geuning tubuh teu kieu. Nah kunaon siapna damel. Ya pasti itulah. Itulah ruhaniah kitanya mati. Mata ganja. Tak lamun wae jelema anu kolot anu ngora lamun hayang bisa sare ti beurang kudu loba gawe. Si loba gawe si loba kahayang tapi kita kahayang unggul dina hate aya ketelaksana geus eueuh tanaga mah cicing geus kolot mah ngejedot geus kolot mah cicing mending hate dihirupkeun ka Gusti Allah. Lamun hate geus dihirupkeun ka Gusti Allah dina penting teu daekeun sare oge eling ka Gusti. Ciri-ciri hate nu teu daekeun anu teu mati maka teh penting teu tunduk. Udah pantas we kan ada di beudang teu gawe da memang rek naon teu capek daweuh pagawean. Tapi lamun di beurang aya pagawean sing sadar hate ka Allah la haula wala quwata illa billah. Bila mana kita mencari rezeki rek nanggung suhu kang lemen arek nanggung apapun selalu dikir ka Gusti. Di situ dina penting teh engkeuna teh disarekeun ku Gusti. Tinggal penting lagi ngeunah ya sare ya Allah kunikmat pas waktu subuh udah harti untuk harti nah gitu dihudang. Nah eta akibat naon? Akibat teu hirup hate nu hirupna tanaga bungkul hate dipake ngadorong tanaga neangan duit we hayo. Eta teh ciri-ciri hatena mah eta anu mati teh matak dikubur hakikatna awak urang palebah dibere hudang deui dihudangkeun cekat tu aya teh naon dihudangkeun teh nyarina teh lain sadar ka Allah. Ayeuna urang arek usaha ka urang tuh. Tapi lamun jelema bersadar na kadunungan coba aduh ini carekan dipecat ku ieu tong bersadar kadunungan engke ku Allah dihudangkeun subuh dihudangkeun waktuna hudang waktuna gawe itu ternyata Allah bertajalli terus engke waktuna sare mah disarekeun ge waktu sare anjeun istirahat karena diistirahatkeun ku Allah. Ai urang mah diistirahatkeun ku diri sendiri akibat mati ruhaniyahna. Mata gampang ngaganggu na bangsa jin mah ngaganggu na lamun jelema arek ingin deket ka Gusti Allah gampang. Jelema daek ngalaksanakeun ngaji gampang digangguna. Asup kana mata berat pun benar. Sesuai eta teh. Kala ayeuna urang datang ajal kaget. Batatan teh la tumsaru teu ditulungan ku.
datang kematian. Matinya ayeuna waktu mati. Ayeuna nya coba hei pam beruncuk ajro ieu mana waktu mati. Kaget. Masya Allah gitu kieu terus eta setan dirinya ngabisik, setan berbentuk pamajikan, setan berbentuk harta, setan berbentuk sonik, didinya berbentuk aduh rek ayeuna mau tek sonik can dijual, aduh mau ayeuna kumaha pamajikan, aduh rek mau ayeuna hek budak kumaha, aduh rek mau ayeuna urang hek can jakat, aduh eta aduh hati nyeri lain. Ciri-ciri jelma anu nyeri nu aduh terus mata karek maut dirorot dan malaikat ajril eta nyawana geus merapat kawas belut anu diuraka ngalawan kana jalami trakta dan dipaksa waktuna wahai belut keluar sanajan maneh ngawat diharap aya puntangan maneh jalami waktuna keluar datang keluar jepret gitu itu dah jelema gak bakalan jauh begitu ari waktu balik maneh ditarik malaikat malaikat enggak cek malaikat waktu mantap sia ayeuna mah kira lain mantok keur hirup menengah jedog wae gitu kan. Waktu balik ditarik perata calangan jelema tina indung suku mulai terta terus parat kana tuur terta masukin ka boyong setan lah daripada ribu macek setan ngarupakeun almarhum jeung almarhumah maneh daripada ribu kieu mah urang genah ieu geus kaluar cenah ieu sok ke cenah Isa ibnullah atuh kitu mah Isa anak Allah atuh kitu sebutkeun Isa anak Allah su tarik berat su plak asup neraka bakal gitu lain eta teh bakal lain kaleng-kaleng ieu mah ditarik aduh geus kaluar parebut dirinya itu Pak kurang komcer akhir nabagta mata dari sekarang kembali Allah wa adibu ila rabbikum balik buruk ruh asalna dari Allah harus kembali ke Gusti Allah lain mulut doang moal bingung lamun ayeuna urang geus ketemu jeung Allah di alam dunia ayeuna ke di alam dunia lah bahasa ruh itu ke balik waktu balik nih mana daripada ngurus di alam dunia itu mata wali-wali Allah tahu waktu balik kenapa wali Allah kada tahu? Karena wali Allah dan tidak tahu, karena yang tahu hanya Allah. Tahun sekian daripada ayeuna urang ngomong daripada ngurus BPJS, lieur kalurahan ka RT kitu kali waktu mantap BPJS capek berupa aya utang paning. Wali-wali Allah gak bakalan ngurus BPJS mah. Karena anjeunna geus tahu. Jadi kembalinya daripada interaksi jasad jeung jasad capek meningkir mata jalma wali-wali Allah walakin jangan mengatakan meninggal karena dia mah itu jangankan jasadnya dikembalikan karena dia mah sudah tidak ada kan dari kemarin juga misalkan hati saya sudah badannya tidak ada kari-kari ini secara jasmanina dikembalikan ke Gusti Allah katana itu kan kembali rohaniah ke Allah sudah nyaman di dalam makhluk nyaman di situ
Abbas. Kembali ke asare. Lamun urang hese sare hayang hese sare hiji ilmu medis misalkan ilmu medis lah. Lamun urang hese sare kunaon ieu urang hese sare wae toriko selalu tiba-tiba itu trigger sare gelisah itu kopi jelema hayang sare. Ketika sare itu adalah nafsu hewannya anu berbentuk orai, berbentuk meong, berbentuk banyak hewan-hewannya, nafsu hewannya anu di dalam tubuh urang. Kalau secara penyakit itu adalah merasakan penyakit. Ketika manusia tidur, secara sadar sudah paham arti. Ketika manusia tidur itu selalu bertahan dina tubuh urang. Uayana bertahan tak mau keluar karena ketika manusia tidur jismaniah ruh jismaniah itu disebutkan bungkus ruh teh anu kalalotor ku Allah dikaluarkeun lamun cek bahasa Sunda mah sukma. Dikaluarkeun tinggal aya tinggal sang hidup dikaluarkeun kari-kari ayeuna jelema nu hese tidur itu makhluk Allah anu melarap dina darah gak mau keluar, karena gak mau keluar gak diusir oleh ruhaniahnya yang hidup. Ruhaniah masih cekak keegoan ruhaniah masih. Seharusnya bila mana manusia yang ingin tidur itu kan ruhaniah lam tadi lamun terus diusir dengan Allah itu bila mana terusir dengan dengan dikir nafas maka itu tidur itu tidak susah-susah keluar terusir keluar roh hidup di jero Allah dikir nafas dan diusir keluar lap wesare. Nah itu Rasulullah seperti itu. Jamaah lamun keinginan seperti ini jangan ada jamaah. Wattabi'uni Rasul ikuti aku. Bisa babahatena nu hese karena hese badal jalma nu teas hatena di papatahan kitu patahan ningalina ego karena aku aja ngomong dong ahli. Nah kembali kesusahan tidur di urang teh gitu. Lamun secara medis harus banyak istirahat bagaimana? Berelah ku dokter lewat mana? Nih obat tidur, obat anu tidur. Lah tidak, ku Panadol 22 jakar. Tidak nyobaan, ku Panadol bener teman? Panadol kuatnya 22 Aing ada harga setengah kilo aja pasti jengker.
diberilah obat tidur taramado. Lamun geus diberi obat tidur, jelema lamun geus kitu coba. Teu eling-eling paracan bisa balik. pas dihudangkeun teh inget-inget geus kaluar tina jasad-jasad geus dikubur, lepas teu bisa balik, aprak-aprakan ka tengah awi jadi pocong baru oge. Tah gitu. Buru-buru balik. Tah tadi sebenarnya saya tidur teh gitu. Namun hayang tidur kumaha carana atuh? Engke oge lamun geus hayang tidur jalma lamun hatena geus hirup mah dibere jam maneh kudu jam tidur jam 2 jam 3 ditidurkan ku aku aja kudu sare karena aku istirahatkan badanmu karena besok kamu itu harus mencari rezeki ke mana kataku kan aku yang bertajali aku yang punya peran kayak gini bisa dibangunkan kauna atau melang ini disesuaikan ya besar dibangunkan tong sian tunduh ke oge da maneh sarena disarekeun ku kaula dijarikeun ku kaula maneh bila mana tunduh deui mah sarekeun we masalah dudungan mah kayak gampang ku kaula ceuk Allah ngan jelema di dinya can nyampe bener tah eta hayang bisa tidur isinya daerah marek sarena ge bebenah yang kena hari tadi kata belum cuma bebenah yang karek tinggal apun kehalangan kutiham yang ngerasa dekat juga yang dulu itu sebenarnya dulu yang bebenah supaya kena misalnya tidak kita genolotan itu karena sakit masalah ngaji kami tarik ahmad itu kebiasaan aja besar begitu bodoh dari main sok bebenah neangan tempat sembunyi itu sudah bebenah dari awal jadi genahan cek jin oge bebenah tadi dia cacana teu ketinggalan itu pikiran deh biasana diharap tungtung nama jadi di tukang kalau badi butang batik aing aduh ribu geus dieu mah tah eta digodong sieun kurasa sugana di kitu-kitu mah ser merih juga moal naikeun lulutan bae karena kudu dicok-corok lah lamun teu dicok-corok mah tuh meureun molor itulah cara ayeuna urang supaya bisa tidur gangguan keluar bungeun eta bisa benerna mata hese tidur itu bila mana jalmi ngagaduhan penyakit nu disebutkeun hese tidur itu karena manehna mung kaluar sok sieun kaluarna engke bila mana balik ucapan la ilaha illallah tuh urang teu bisa ngaganggu kitu cek setan teh mata karek dikeun terus diganggu tapi dina palebah sare bingung babacaan gitu babacaan hayang sare deui gus baca gus Quran gus itu gus kitu tapi teu tuluh kunaonnya dorong tanyakan itu di dalam hati kita yang selama ini mengganggu sanajan baca Al-Quran sanajan baca itu tapi kekeh sare kunaon berarti itu bukan lillahi ta'ala karena sesuatu sare itu adalah kenikmatan anu di tangan lain Gusti Allah tapi ternyata di tangan kasenang kejawab bingung karena nu sare itu ngorok banding kuning nikmat di tangan teh sare ngorok lamun jelma geus meunang kanikmatan pasti poho ka baik sok jelma keur nikmat sare poho ka atuh
Sok jelema keur hubungan suami istri menang kanikmatan dari baju aya ka era. Ciri-ciri menang kanikmatan eueuh ka era. Mata jelema aya lamun keur ngaji nunutan eta jelema eueuh ka era. Dan ciri-ciri jelema aya ka era mah jelema cak berarti jelema hantes. Bingung ah tina ngaji pelebah nunutan karena hakikat ribu itu umat keluar. Tapi lamun udah keluar, bila mana keluar nikmat disebutah dirinya kenikmatan hati gesirup, hati ngagesirup ke Allah lewat zikir tiada lain ditemui hanya Allah. Komo lamun tasara rumah ayeuna urang geus dipangsiun ku Allah. Dipangsiun ku Allah itu kumaha? Allah cara mangsiuna cacak jelema kakarah bisa balik atau pican bisa balik. Allah ngeureunkeun kana kerja, Allah ngeureunkeun kana usaha. Contohna Allah itu akan memberikan rezeki itu tadi mah toh-tohan neangan rezeki harus kurang. Ternyata dalam usia di antara 60-70 itu dieureunkeun ku Gusti Allah lewat teu mampu, otak geus mulai teu jalan, suku geus mulai teu eueuh tenaga, kudu dipangsiun ku Allah lewat anak rezekina. Itu carana Allah mangsiunkeun hambana. Jangan terlalu toh-tohan teuing di dalam hati ruhaniyahna urusan dunia. Ayeuna mah lamun geus aya mangsiunkeun Allah geus mangsiunkeun lewat rezeki lewat adat tinggal nikmati. Gede jeung leutikna mah tergantung Allah. Secara dohir gede jeung leutikna mah tergantung anak anu mere. Ternyata urang kolot geus waktuna cicing ayeuna can bisa mangsiunkeun kolot. Kumaha carana? Entong direk mangsiunkeun kolot pamajikan rek disenangkeun ge masih kena leeur. Rek mangsiun pamajikan ge lieur. Bujung-bujung kok nah ini kebanyakan. Maka insya Allah bila mana yang selalu aktif dalam hati kita selalu Allah, jalanilah usaha seperti biasa, jangan lupa kepada Allah. Insya Allah Allah akan menjamin dengan kesenangan. Jangan lihat dari keadaan contohnya seperti bagaimana orang pernah minta dekat ibu. Dekat orang pernah minta kehayangi pempes. Orang pernah kehayangi mana ya? Juga dia oa itu mah teh mandi. Seketika Allah mangsiun kena jadi anak tuh, kalau di sisi Allah mah itu teguh si menta, teguh si menta, kalau dicukup, ya dahar, sok, tisuk 3 sore, ya budak kecan beri dahar sih, sok, kadang ditawar, ayo budak rada letik, misalkan rada gede setik, rek mama, hayam mah, ditawar. Ai urang hayang daan urang kok. Tuh. Nah, dia kembali ke doa. Doa bila mana kalau yang sudah di sisi Allah, kudu minta ke Allah. Dan ada hati yang sudah tidak adakan, yang ada hanya Allah, Allah akan menjamin. Bila mana dia melaksanakan berdoa kepada Allah, ya Allah,
Ud'uni astajib lak. Bila mana dia berdoa itu tiada lain ini pengabdi warzuqni. Sanajan kata warzuqni, sanajan kata ilman nafian tentang rezeki, tentang ilmu, tapi di dalam hatinya sudah pengabdian dengan kata-kata ini, mengucapkan kata warzuqni, ilman nafian, tiada lain hanya Allah. Itu ai urang mau ngadu antara urang mau ngadu antara kieu mah ada ngedeluk we. Salah. Masih keneh aya di dalam hati diri urang mah banyakin ngadu sebagai makhluk mengabdi kepada doa. Ya Allah ngan bertazali. Bila mana kita datang berdoa kepada siapapun untuk berdoa, kepada siapapun untuk mengirim doa, kepada siapapun ingin mendatangkan rezeki, itu harus bertajali. Maaf, tingkatan apa? Tingkatan su'aul basirah adalah dikir nafas, dikir rasa yang kita ini bahas. Berarti kalau dikir rasa ini yang berzikir ini bertajali. Ya Allah, di dalam hati kita yang selalu melihat Allah, Allahnya yang mana yang hidup, berarti yang mengucapkan yang ya Allah ini yang hidup, berarti ayat Allah yang bertajalli. Bila mana Allah yang merasakan bertajalli dalam tubuh kita, berarti tidak ada makhluknya, yang ada hanya Allah. Itulah ud'uni astajib lakum. Coba belajar seperti itu. Belajar nyampe ke langit, belajar doa nyampe ke Allah. Belajar. Lamun teu belajar we model kitu, doa kakara di dieu kene, di majelis kene geus mentok. Engkeuna padahal urang teu berdoa sering, teu bernaon. Omong ud'uni astajib lakum, kudu ngadoa ajeun laku ka Gusti Allah, ternyata Allah can ngobrol-ngobrol. Eta mah doa kakalayangan di alam dunia yang ada eusi dunia. Ngan tingkatan di dieu lamun rek ngaji itu teu melang. Tingkatan su'aul basyirah bila mana sudah mengenal karena zikir su'aul basyirah, dari zikir dohir sampai ke zikir khafi, zikir aina syirul asrar, tingkat zikir su'aul basyirah, bila mana sudah jalan yakin karena akan ditarik terus. Bila mana kesana kemari ditarik lagi hati sengaja aprak-aprakan kayak itu tadi ditarik lagi balik. Kalau secara manusia mah secara syariat bila mana aprak-aprakan hati nganteng KMBK sengaja gitu tetap ditarik. Nah roh urang lamun geus aprak-aprakan kayak itu ka dia ditarik deui ku Gusti Allah kana babakan. Tapi lamun manusia secara syariat udah kesana kemari ditarik lagi nggak mau. Nah, itulah ayat akan muncul surat Al-Baqarah. Cahaya sudah ada di dalam hati. Cahaya apa? Cahaya rohani. Cahaya ma'rifah sudah ada, tapi itulah manusia akan lupa diri, ternyata ditarik lagi tidak mau. Di dalam surat Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim, masalahum kamasalil ladzi istawqada an-nar falamma adaa'at ma'allahu. Bila mana cahaya-cahaya sudah terang,
Lamun cahaya urang tertanam di dalam batin, cahaya ma'rifat di Gusti Allah, tapi tak mau untuk ditarik, yang ada bakal datang itu adalah ayat al-balagh mahaulahu dhahaballahu bi nuri wa tarakau bi dhulumatin la yubsirun. Maka akan datang kegelapan, datang lagi kegelapan. Cuma di situ ada ngetit seetik, tapi ditarik. Tapi nu bisik gak bakalan beres-beres. Itu akan menjadi di situ karena cahaya nanti digedean. Cuma ukur cahaya lilin ditingkatkan karena 5 watt, ditingkatkan karena 10, terus ditingkatkan itu akan datang kegelapan. Gelap. Cahaya gimana di jero sini? Nah, eta anu disebutkeun bakal ayat saeutik cahaya bintang. La yubsiru geus katutupan. Komo lamun geus katutupan ku harta lah teu ngaji oge. Lah teu ngaji oge ningan nu ngaji oge geuning masih keneh kitu. Ayeuna nu ngaji ge masih keneh ribu. Ayeuna urang geuning teu ngaji oge. Nah, itu jawaban. Berarti ngaji na jawabanna dorongan hawa nafsu. Lamun datang ke dia ke MBK rek ngaji minimal kudu boga ingat la haula wala quwata illa bila mana datang ke dia tiada lain kurang silaturahmi, sila pertemuan ar-rahmi ngajadikeun rahmat. Hati-hati bila mana suul adab dengan tingkah laku kurang sopan, karena akan berpikir yang suul adab Allah akan menetapkan jika ada penyakit tertentu. Karena Allah itu bukan melihat kepada akunya yang berbicara, yang dalam hati kita yang berbicara tidak hanya Allah. Kalau para jamaah melihat akunya, aku sebagai makhluk gak boleh menyadar kepada aku, kata Rasulullah. Rasulullah dalam Al-Quran surat apa surat An-Nabi seluruh kaulah itu seperti kau. Harus ada di situ. Melihatnya adalah yang diceritakan. Apalagi cerita babakan hakikat, berarti yang diceritakan adalah isi hati Al-Quranul Qadim. Kalau dilihat secara fisik biasa. Kalau dilihat seperti Quran, banyak yang jualan, benar? Tapi orang masih ada adab dalam Al-Quran. La ya masih illa bil mutahharun. Janganlah pegang kau kepada Al-Quran kecuali suci. Janganlah kau pegang dalam hati kecuali dengan keadaan suci. Ketika dalam hati kita datang ke tempat pembakaran hati itu sucikan, insya Allah akan datang rahmat Allah. Jangan sampai suul adab, goreng tingkahlah, tidak ada kesopanan. Lalu melihat manusia nama pasti seperti biasa, tapi kalau melihat dalam ruhaniah datang silaturahmi harus cara bagaimana, itu tidak ada. Karena manusia aku seperti manusia biasa, tapi yang diceritakan ini hanya isi Al-Quranul Qadim. Karena Al-Quran, karena bila mana pertanyaan tentang masalah ruh, yas'alunaka 'anir ruh, qul ruh amri rabbi. Wahai ya Rasulullah, bila mana ada di hari kemudian umatku yang bertanya tentang masalah ruh, jawablah oleh engkau Muhammad, qul ruh amri rabbi. Yang selalu berbicara tentang ruh tiada lain hanya Allah yang Maha Tahu. Nah, di sini kita akan bahas. Sedangkan sering membahas tentang masalah rohaniah, tentang masalah arwah-arwah. Nah, ini kalau kita berpikir apakah tanpa Allah Deden bisa berbicara? Jamaah pun tanpa Allah gak bakalan bisa mendengar. Kalau di sisi lain melihatnya, Dedennya gak boleh untuk menceritakan ruh, gak boleh.
haram enggak boleh. Karena tentang masalah ruh itu hanya Allah yang maha tahu. Enggak. Hanya Allah wa ma'utitu minal ilmi illa qalil. Hanya Allah yang tahu tentang ruh. Nah, kalau dilihat dari secara syariat berarti melihatnya deden, yang berbicara adalah deden. Secara fisik nggak apa-apa, ini adalah deden. Tapi kalau ruhaniyahnya, ruh berbicara, yang mengenalkan kepada dirinya sendiri tiada lain hanya Allah. Itulah salah paham ahli hijab. Nah, disinilah Sayyidina Ali dibunuh tentang ruh. Inilah banyak yang terbunuh, banyak yang dibunuh. Itulah contoh-contohnya yang orang yang punya pikiran kotor kepada Syekh Siti Jenar. Itulah melihatnya kalau di sisi manusia Siti Jenar, kalau dilihat secara rohani siapa? Dengan manusia kebanyakan yang melihatnya secara fisiknya doang. Pas Sulaiman di Cibarengkok datang kali tanpa apa bisa tebak? Bisa Mas Sulaiman? Bisa berarti di bawah usahaku Gusti Allah. Mau penyakit adalah cipau lagi ku Allah dengan keyakinan dan kali keluarkan Pak. Jangan takutlah walaupun alaihim walau ya. Jangan rasa prihatin. Insya Allah ini tentang masalah ruh. Banyak bertanya, oh ini ruh itu kan Allah urusan. Iya Allah, gak bakalan. Dua sesi yang secara syariat yang memandangnya itu berarti gak boleh. Kalau di sisi hakikat itu yang berbicara siapa? Karena manusianya la haula wala quwata illa billah. Itu aktif ke dari sebenarnya kalau dia mendaik ngaji pasti daik aktif ke bakal dibawa ke alam kasyaf, bawa nanti peti suka dibawa kemana ya penyerah lah kena ya tanah yang mau mana tadi dibawa ke alam kubur. Aduh masya Allah. Nah gitunya dibawa ke alam bercerita deh, dibawa ke alam kubur, ditinggalkan ke Gusti Allah. Itu adalah benar-benar dari tulang-tulang rusuk itu semacam urang kumalah sapi di desa. Insyaallah. Terus bilangan terus gitu. Ngan kebenaran dibawa nate ke alam golongan-golongan makhluk jelema-jelema lain Islam dibawana ke golongan Yahudi. Jadi itu proses yang dijadikan tanah terbuka anu cepet dibakarna si daging. Jadi kawas gas magas. Jadi si daging itu ini cara urang mah keringat darah gitu. Jadi minyak aku lilin. Lilin kuat lilin. Jadi lamun dibakar itu ngaluarkeun minyak. Kawas tangkal karet.
Eta seuneu Masya Allah. Hejo tulang itu hidup, tulang ini hubungan. Nah itu cerita di alam itu. Masya Allah. Ayat di alam itu ditinggalkan. Iya tak? Tadi mungkin itu urut di ragaji batok pas batok pas batok mun ti ayeuna mah kos ayeuna agama naon teh anu aya politik teh kan aya ranginangan nasirah teh Zionis mengklaim selanjutnya kepada jamaah ya Allah mudah-mudahan ngana aku kaget nu digulung ku orai jadi rata-rata orang koneng hijau teh si badan digulung Allah proses Allah ngajadikeun jasad kana tergerak tinggal ningkatkeun berarti jasad mah ieu teh pakai sobok pakai naon akan dibakar akan seperti diri kita mata kuburan gitu ya tulang roh disiksa adalah roh jasad aja tuh jasad ayangan rasa Gusti tidak ada. Kalau secara syariat kan asup ke jero kubur jeung dihudangkeun deui pal bahudag culang cileu dinding itu dinding dihareup menta kukuakan ka sana eta. Secara syariat katanya dinding bisa ningkat itu tingkat insyaallah ini halal barat yang sudah dihantar insyaallah mudah-mudahan maka kita sebutkan masalah belakang ini terlalu dolim kepada Gusti Allah menjadikan barokahnya amin ya rabbal alamin menjadikan barokah alhamdulillah mengisep dengan izin Allah dipindah ke geleng mobil termuknya sudah terkau katijak bawah teh al-musab suam sudah ulang udah kembali ke geleng mobil kok udah bisa berarti itu aktif ayat al-musab barokah makan doa kageleng itu udah betul nabi pinai gamal pertama apa masih gagal kageleng mobil pipi mobil nanti mobil letik alhamdulillah mobil apipi mah ampang setek beko cuma ukur ayat tapak ukur berarti itu berkah hati Allah dilindungi ke Gusti Allah hati mulai hidup ke Gusti Allah ternyata tadina tulang secara dohir secara fisik gak bakalan apa-apa ternyata mulus ayeuna oge bisa ngalaksanakeun naon tawasulan deui tadina mah para jamaah teh tidak ngalalongok dan tidak mah mengisep ternyata ayeuna mah teh kucingan bisa mere duit mah yang kewajiban kue kalinya bisa nyecok makanya kamari kayunan jawab kue ternyata alhamdulillah tadi rasa nyeri karena izin Allah rasa nyeri dicokot ku Allah diturunkan ke Gusti Allah diberi duit ke gaul anehnya rahasia Allah gitunya nyeri tapi alhamdulillah berarti warung nak lagi di mana
Insyaallah itu nasihat, mudah-mudahan masih berikan kesehatan, kekuatan. Karena mungkin kegeleng mobil sampai kedua poinnya ayeuna bisa hadir, mungkin secara syariat mungkin. Tapi kan Allah berkehendak, alhamdulillahnya diberikan berkah kekerjaan. Itu aktifkan mantak selalu rek makan. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Yarzuqu may yasha'un wa yarzuqu may yasha'un. Gua salapan kali Pak Sulaiman bisi hoyong dua makan hayang nanggung hayang mamangku gajah. Hei pelebahnya tah eta doa gajah beko bisa dipanggul. Jadi doa makan geus beres, doa makan yarzuqu may yasha'u gua baca ke salapan kali, tarik napas tiukeun kana sanguna arek oyek teu naon, sanguna arek laukna arek teri arek tarasi oge teu ningali masalah sangu, pentingna mah kadaharan anu rek didahar ku urang apapun. Lamun urang selalu berbaca doa itu, tenaga akan lebih besar lagi, tapi barokah ti Gusti Allah. Teu kudu baca itu baca ini eta we setiap urang lapar. Maca doa eta hek dahar komo lamun dahar itu ieu eta. Tong aneh nganet kala ayeuna urang ada keanehan dan kalau Allah ijabah lewat seperti maksud tong aneh itu mah bersandar bonus di Gusti, bonus yarzuqu may yasha'un kuwah. Itulah doa Samson, itulah limbad. Gitu ya, insyaallah. Tapi ulah usaha-usaha Gusti hayang digeleng ku beko was toto pae ge. Lain jangki itu bisi kebenaran ku Allah diberi pamajikan anu montok, pamajikan hayang diluhur ulah rek ngaprajug deui. Itu eta doa makan. Bukan untuk siapa, karena siapa aja yang mau enggak bakalan itu Allah telah memberikan. Eta aktif insyaallah. Bila mana urang dahar doa seperti biasa. Kalau maksud kedua, padieu hayang doa sampai enggak. Doa mah kan udah. Berpikir itu doa mah kan aktif kan kayaknya hoa. Diaktifkan oke kayaknya hoa. Tarik nafas. Yarzuqu may yasha'u yarzuqu may yasha'u yarzuqu dina hate lah daripada teu bisa ngawangkong mah. Nah kumaha tuh urang teu bisa pohon di yarzuqu may yasha'u. Bila mana urang geus bodoh jelema tidak tahu, Allah Maha tahu. Kanu Maha tahu lupa teh. Mana kumaha teh cara? Ya Allah, nah hate. Jadikanlah non makanan ini menjadi tenaga di dalam itu, mengatakan seperti itu. Lamun bisa salapan kali, tak bisa masa kali lah. Berarti kalau berkehendak tidak terlalu lama sih. Lamun tu bisa maya sya'un Allah ya yarzuqu may yasha'u. Tarik nafas. Dah palebah kituna dina hate yarzuqu may. Palebah ayeuna urang nafas dilepaskeun tiupkeun kana sanggup kana tanasi. Tiupkeun. Badah. Wah, jeung peuteui dahar jeung dang itu ieu wah teu maca doana silana sila tutup. Nya eta bisi tukang babawa, tukang manggul gajah, tukang manggul mending eta watok. Sanakeun. Moal dihasilkeun sok rek minta naon? Di Allah maloba semuanya. Urang teu bisa di Allah maloba. Nanteangan carana neangan ka Allah supaya Allah memberikan. Ulah ningali kana manusiana, tapi ningali kana manusia tak bisa apa-apa. Tapi ningali ka Gusti carana ketika Gusti Allah itulah lewat zikir. Karena supaya sehat telu kade Pak Sulaiman berpesan ke Pak Sulaiman bila mana rek tidur ruhaniyah jismaniyahna kusama mereka keluar bisi beunang ku santet engke na eta santet di talian
usang ku dukun diasup deui waktu urang hudang jadi cangkeng ngabangkieun tah kitu kerjana teh. Kalina eta teh ruh jismaniah diasupkeun ku dukun Pak Sulaiman eta teh asupkeun kana naon kana bobonekana diiket jadi nyeri cangkeng peuyeun kitu eta teh. Mata wayahna dikir banyakkeun beli mana urang rek sare jaga supaya ngajagana Allah manusia teu bisa ngajaga insya Allah. Allahumma